Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagabrud ni Clarice nga asawa ni Josh, takayat na nga isaganaan ti masakbayan ti pamilyada. Iti sabali a pangir, isagsaganaan mat ni Ronnie, ti umadani na panagkalaysada ka ni Lorraine, agayam ni Clarice. Iti may sangal daw, inawagan ni Josh ni Lorraine. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas na pauluhan. Traidor. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti may saan alata ka restaurant. Masadutak namin ngagluto iti balay. Kailiw mo ti gayem ko. Nalaing ngagluto day jay. Wan nga ron. Ada ko maumay iti balay a para luto. Siya kunti umaya para luto. Agpaiso, makidagos ka iti balay ko. Mabalin mo na tamat yung trabaho. Basta free board and lodging. Ariglado, umanugutak, taawan kadkadwak iti balay mi. Deal! Ada pa kinagusak abalay ti gayem ko sidag ti syudad nanang. Kayat mo asawan, agkasera kay Chay. Sa anak ngagkasera nanang. Ngam libre ti amang ken kanak. Free board and lodging. Ha? De, aday abot kasta. Saan nga ta, nga addan to kasukat dayta? Katrabahuak ngamin day jay nanang. Agluto kan agdalusak ija balay na. Nasaya at garod Tapno saan kan akan ayon nga agplete amapan kan agawid manipod trabaho. Umay kayon to sa rungkaran. No awan trabahok nanang. Nasaya at matnogyan ka pala dito balay. Sikan ti makaamong agluto iti kananta. Naggasat ni Clarice ija Amerika. Nangato ti sweldo na. Dandani ko narugyan ti imbagana. Apadak kilik kano to'y balay. Ada ka din kinatulag mo nga inhinyero? Adan, medyo dakkel nga mintim patulod ni Clarice. Mangilibre ka nga rodan Mapanta iti restaurant. Sige, inta nga rodan. Agaliwak sa'y taman. Saan la trabaho ka na yon? Apay ka di akasasaom di lalaki nga akin balay iti dakkel a balay, Fred. Kinid daw na akalpasan ka no ti trabaho. Kada Lunes, Miyerkules kan Sabado, inak agdalos iti balay da. Nangala ka manan iti part-time job mo? Kasapulan, friend. Mayat ngamin ti imbagana at angdan ko. Ngam adamanin part-time mo iti sabali ang balay. Kasanon ngay no agsakit ka? Kabailak pa imat. Adamat oras ko ang maturog kan aginana iti rabii. Ngam narigat samat. Panunutom mo't aday tabagim, friend. Masapul nga aggagatak ditoy. Tapno matunoy ko ti arapaap ko, ijay pagilyan tayo. Hello, Clarice. Apay man manukamutin nga umawag. Kanayon ti overtime ko. Numabanugak, maturugak mo tinadagos. Iso apasensyakan ha? Ay, gayam, adda impawit ko. Kasta ka di? Adaman nga rodan itangdan ko iti inhinyero. Iso nga minti makaammo ka lagi ti materyales ang mausara. Diyay kumakayat ko amaris ti ipintor da ha? Ariglado, matungpal ti kayat mo. Sige ha. Baka turturog akuan. Nabambanugak ngamin. Wala, maturog ka nga rodan. Mapan ko alaan timpaw it mo inton pikat. Sino din nakasarita mi ti cellphone mo? Ni Clarice, makaturturog ka no. Kaslaawan man lat iiliwan na kanyak. Inbagpaikan ka, tao may nakan-andingayan iti balay mi. Napatag ka ngamin kanya, Josh. Kastakmat kan ka, Lorraine. Nagbalin kan anapatag iti biyag ko. No kasta, agpinpin na tagta adwa. Kasta ti mariknak. Diya ka mo, no, kasta kamat kanyak. Sana ngay may dito'y balay mo.
No awan ti kastarik na ken ka. Ang kasano ni Clarice? Adamat iti adayo. Saan na ang maaramid ti bagrebangan na kanya kas asawa na? Agpaysumsa kat tay kunam, nga addan to iyawid ni Diyos ijay balayda. Kunakon kat. Ada ka din inyawid na, iti balayda? Adda nga road. Kanayon ko ang makita iti bigbigat, kan iti malam. Adda siguro trabaho na. Sino nga iti napimpintas na ka ni Clarice? Napimpintas ni Clarice Sexy ti pamagi ni Clarice. Idin to tabasit, di babae, kan nalukmag. Amang ano pagpalpalabasan lang rod ni Josh iti oras na ita babae. Agnanayon nga ta, asan amaamuan ni Clarice ti amin. Amang ano, sikat ti mangidanon, ta sikat ti kaaruba da. Ay, jak kaya ti mairamraman kadagita abambanag. Diyak maten maawagan ti cellphone ni Lorraine. Uray ti Facebook account na, awan maten. Binaliwan na nga ta ti account na. At tinasayaat. Mapana kay Balayda. Sakbay nga umalis kami iti sa bali a lugar. Apay nga ta diyak mat masarakan ng ti Facebook account na. Naimbag amalam yun, Nana. Ada ka din ni Lorraine? Nay, naimbag amalam mo mo't barok. Si kamat gayam da ita. Ay na, saanan nga agaw-awid dito ni Lorraine. Addan pakidagdagusan na. Isa dino, Nana. Kaya't ko kumangamin ang makasarita. Asinag kanumot ti opisina da day jabalay. Ay katawagam barok. Tadamagam no ayan na ita. Ay, saan ko ngamin ang awagan, Nana? Nagbaliw ka di iti numero? Ay, day tatidyak ka mo, Barok. Amumot asa anak nga agsil-cellphone. Sige nga rod, Nana. Padasak asapulan ni Lorraine. Sigurado asumrak iti opisina da day dya inton bigat. Ija iton, ti pangkitaam kan kuana. Sabay la ko, ma. Tasaan apod no ti atap ko nga insukat nak ni Lorraine. Makumikumak nga agururnong para iti kalay sami. Idinto ta sabalin samat ti pakakumikuman na. Ay, sa anak pa yung agpadlaw kan ko na. Tinasayaat. Agpaliiwak. Ang mga nadarumbang amaamwak. Ay, aglingadak titoy. Makitak ti sumungad iti opisina de Lorraine. Ni. Addadto a sumungad. May isa lalaki. Ti babae. Ni Lorraine. Si puta kita. Dito ay klangan. Naawan overtime eh. Kung may kasukuran itong malam. When Josh, awagan na the overtime mo. Tapno mo na ang balay. Anak mo rin. O sige, umunagak mo ito na di opisina. Agkita taman na nitong malam. Okay. Agdenden nada nga ta. Apay abalay kunamot ni Lorraine. Masapul ang maamuak ti amin. Sa anak ngagpadlaw. Agsubliak dito hinton malam. Masapul ang maamuak. No sa dino ti bagbaga ni Lorraine abalay. Surotak to ida itinalimad. Itay pa'y anadlaw ko anas daaw ka nakakita kada Diyos kan Lorraine. Kabsat. Asino ka? Awagan na klaangan iti Ronnie. Diyos gayam tinagan ti lalaki. Adda ka di relasyon dagiti do. Siyak mo't ni Ben. Narigat ti agsasao. Ang amno kanayon nga agkuyog ti dua tao. Saan ka di nga agatap ka, pare?
Ha? Ikaw, nabayag da ka din? Awan ka di asawa ti lalaki. Sa anak at chismoso, ang ibagak ti pudno. Adda asawa jay lalaki. Adda jay abroad, may soners. Kaasimat nga rod da Janus. Pare, sa dino ka di tayan ti balay ti lalaki? Karubak, pare. Itad ko kun ka ti address. Adda aramid nga extension ti balay jay lalaki. Jay asawa na, kunak kuma. Among, adda nakitak a lalaki jay ruar. Ang mga no boyfriend jay babae ni Josh. Boyfriend? Pag ko na amat. Nadlaw ko, nga idi nakita na da Diyos kan Lorraine. Madlaw ang nasakit tinakam na. No saan na boyfriend? Apay nga road analiday idi nakita na ida. Nagdamag pa'y kanyak no adda relasyon dagiti dua. Dua nga rod a puso ti pinaldaang dagiti duan o kasta? Piman mo dagiti puso alumlumdaang. Idinto ta addamat dua nga agragragsak. Pudno ta ko namben. Ngam, agnanayon nga tatiragsak dagiti dua amang lilipo. Dayta, ti urayin tayo, no anya ti sumaruno ang mapasamak. Naalaman ti sweldom. Ingka man siguro ipawit iti asawam anya. Wen, barang malpasan ti balay mi. Dakal siguro day tambalay. Takanayon ti overtime mo. Tapno ang dakal ti maipawit mo iti asawam. No malpas ti balay mi, mabalin kon ti agawid. Tapno makabukal kami matan iti pamilya. May mayat mo't lang ti kompleto a pamilya. Saan ka din agsubli dito'y Amerika? Depende, iti pasamak. No makaurno nga kat mangibangonak iti pagilyan tayo iti negosyo, mabalinan. Tapno maasikasok, no addan tuman bilang anak mi. Ngam na siya. Agyanak latta dito eh. Bareng ada mga sawa kanyak nga Amerikano. Dito'y gayam ti address nga imbaga ni Ben. Nga ayan ti balay ni Diyos. Aglingadak dito'y. Agvidyoak. Kan alaak iti ladawan dagiti makitak dito'y. Nang runan no adda dagiti dua iti unag ti inalatan. Aday ta. Sumunga din dagiti dua. Kat... At kibkibin da. Tinasayangat. Alaak ida iti video. Isumkuman. Iti kasta. Uray adayo. Kat makita ida analaing. Sikamot gayam day ta, pare Ronnie. Nakitam ka day, no simang patdag iti dua di ta abalay. Wan pare. Inalaak pa'y ida iti video Pare, madamag ko man. Anya ka di tinagan jay nurse nga asawa ni Diyos? Clarice Gomez, tinagan na pare. Apay ka day? Adda ka di am-am mo nga agnagan iti kasta? Awan pare. Kaya't ko lang amaamuan tinagan ti asawa ti lalaki. Madamag ko man pare. Kayan ayat mo ka di jay babae? Uwen. Kaayan ayat ko idi. Ngamita. Saan ko nakayat? Saan ang mapagtalkan a babae? At damot dagiti lalaki, nga uray nagbidod dagiti kaayan ayat da, ket awatan dalat ta. Depende iti sitwasyon, pare. Nakitam ka din ni Lorraine, Barok. Wan nana. Nga makidenden na iti sabali a lalaki di syudad. Anya ti kun ang Barok. Makidenden na iti sabali a lalaki. Sigurado ka kade. Duadala ang ngagnanaad iti balay ti lalaki. Nakitak ti panagkibkibin da adwa.
Mamati kayo kadi. Nga awan relasyon da. Iti kasjay akin nasingad da iti tunggal may sana na. Amangan no, nagbidot ka mat barok. Tinasayaat. Damagan yun to iti anak yo. Inton umay pamasyar dito'y balayo. Nga mismo asyak tinakakita kadakwada na na. Talaga apalutputek to ti anak ko no sumangpet barok. Nasaya at si mangpet kan. Agpaiso ka de ingada ka dendennam alalaki. Nakamon yun dita, nanang. Di saludsod ko ti sung batam. Wan no saan. Kwa, Nasakit tinakam ni Ronnie nga imay nang ibaga kanyak. Makumikom ka no amang isagsaga na itiramatin yung agkalaysa. E dento tasi ka, makumikom kamot amakidenden na iti sabali a lalaki. ni Ronnie kunayo, nanang. Kasano nga? Impakita natin adawan yung agkibkibin iti dayjay a lalaki. Apay, ikalaysa nakakadi dayjay a lalaki. Kaasimat ti agnagan iti Clarice Gomez. Biro kak man ti account na iti Facebook. Ket no mabiro kak. Agalwad dagiti dua amang lilipot. Ay, nga mga lakpay iti ad-ado nga ebidensya. Mang video akpay. Tinasayaat. Mapanak tumanan iti asidag ti balay da Diyos. Kastamatan iti asidag ti opisina ni Lorraine. Amom, ada nag-friend request kanyak. Padan samot a Pinoy dayto eh. I-accept mo Kat no nasayaat a tao. Ag-friend request ak matkankwa na. O sige, gaputa kastati ko nam, i-accept ko nga rod. Kursunada na ka nga ta? Iso ang nag-friend request kan ka? Jakman amo, angam, kasla interesado akan kwa na. Kasla adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napulwan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.